Mais regardez-moi ce fou. Le pétrel géant, c'est l'ange de la mort volant qui tape toujours la pause pour nous montrer que seule la violence sanguinaire est sa raison de vivre. Ou plutôt, seule l'odeur de la mort elle-même le fait frémir, car cet être diabolique se nourrit notamment de cadavres et peu importe qu'il soit tout frais ou non, du moment qu'il engloutit quelque chose, ça lui va. J'entends par là que peu importe le niveau de putréfaction de la chair, le pétrel géant va foncer dessus et la savourer, comme si c'était la proie la plus délicieuse qu'il n'ait jamais mangée. Mais ce n'est pas que les morts, car les pétrels adorent pourrir la vie des manchots en guettant qu'un petit soit seul pour lui tirer le cul et l'emmener un peu plus loin pour le dévorer vivant. Mais honnêtement, le pire dans tout ça, c'est les parents qui ne bougent pas le petit doigt pour sauver leur gamin. Non mais sérieux, c'est quoi ces branleurs? Aidez-le, wesh! Bordel, même les petits, parfois ils se disent que c'est un mauvais bourbier et décident de se casser de là vu la nonchalance de leurs parents, mais rebelote, c'est ce qu'attendait le pétrel géant qui paf va aller se servir un petit manchot au déjeuner. Et autant il ne touche pas les adultes en bonne santé, autant s'il y en a un qui montre le moindre signe de faiblesse, il se fera picorer vivant jusqu'à en crever. Et avec la dose de gras du manchot, autant vous dire qu'il faut des heures avant de mourir, des heures à se faire dévorer vivant, bon sang de bonsoir. Les pétrels sont décidément des enfoirés de première, car ils s'attaquent aussi à d'autres oiseaux comme des albatros majestueux qu'ils vont supprimer de la liste des êtres vivants, en poussant leur tête sous l'eau jusqu'à ce qu'ils se noient avant de ne faire qu'une bouchée de leurs entrailles. Rappelons qu'un pétrel géant ça a une envergure de plus de 2 mètres, donc bien balèze. Putain, même bébé, si vous vous approchez trop près d'un pétrel, il va vous vomir dessus un liquide dégueulasse bien acide qui vous fera regretter d'être venu le faire chier.